Ndikulandireni kulikonse komwe mukuonera kanema wa Mibawa. Dzina langa ndi Abel Zulanga. Kuno komwe ndikukulandirani kuno ndi ku Lunzu mu mzinda wa Blantyre. Kumbuyo kwangako mukukwanisa mwina kuona polisi yakuno ku Lunzu. Kuno kwachitika nkhani yachitika kuno pang'ono pokha, ikukhuza mwana amene dzina lake pano tilibise, koma ndi wa zaka 14 ndi mayi wa zaka 50. Amenewa abwera kuno ku polisi kuganiziridwa mlandu oti apha munthu, anapha munthu. Ndikuti kuganiziridwa chifukwa chonena kuti ku court sanapange proof, koma pali umboni ndithu omwe tikhale tikumva pano onena kuti zimenezi zinachitika. Kodi anamupha bwanji? Ndiye ndisanayambe kucheza ndi achibale, oyambira amene ndifuna ndicheze nawo ndi amene amamusunga mwanayi nyumbamo, chifukwa akazi awo ndi amene anaphedwa. Mwana ameneyi anagwira ntchito imeneyi ndi amayi ena kunja kupha akazi awo. Oyambira kucheza nawo akhale abambo a nyumbamo. Koma tisanayambe kucheza ndi abambo a nyumbawo, ndinakwanisa kumvako pang'ono mwanayi, ndi timve kuti kodi mwanayi akuti chani. Tikachoka pamenepa ticheze ndi abambo. Ku polisi kuno kupeza kuti kota Momwe ndimakhala ndi mayi anga kumuziko, ndili mwana, anandiphunzitsa ndili mwana, mpaka ndala ndakula nawo. Anakuphunzitsa nda? Mayi anga. Mpaka ndakula nawo. Kubwera kuno timakhala kumayambiriro ku 2019, timakhala bwino bwino, timakhala bwino bwino. Mayi achimwemwe anasamukira kumpandako, timacheza ndithu ngati pa malo okhala anthu ambiri. Kumpani kuti makhala anthu ambiri? Ndiye timacheza nawo ene kuti iwo nawo analenda ndefili sakumana, usiku amabwera zazanditenga, kubwera zanditenga, mapezeka kuti iwowo pakhomopo kwathu pamene makhalapo sama akamaona samasangalalayo, ndiye Akakutenga mapita kuti? Akakuti fiti ndi fiti zikakumana, akakutenga ndi mayenda bwa, mapita kuti, matani? Mauluka umatamba kumakambirana za pakhomo pakwathupo. Kukambirana kuti chani? Atiyaphe amayiwo, tikapha amayi, mwana wawo chimwemwe akwatirane ndi ankolo anga, ngazatenge chuma chako. Kufitiko. Ndi atakuuza? Anandipasa ufa kuti tikaphike kufitiko. Kufiti komweko? Tikaphike, tiye kuphika, tinaphika nsima kwapasa amayi amene makhala nawe kuti adye. Atadya, panalibe chomwe chinachitika, nde Mufa munali chani? Mufa. Oh, mnatenga kuti? Uliza kufiti zomwezo. Simunakanekwa? Amandiopseza kuti ndikakana ndipha ineyo. Unaphika masana bwinobwino, china chakudya cha madzulo, cha masana. Jara iwo anadya? Ah, zakufitiko zitalephereka, ndo anadya masana. Kufiti zinakanika, ndi munapanga masana. Unapanga chani masana? Masanawo machimwemwe anagula mankhwala tamiki, anandipachungu, anandipasa kuti ukaphika nsima ukathiremo, akadya nayo. Ndiye tinatenga, tinayita chinayi, anapita kumunda, tinaphika nsima yathu yaife, tinadya ndi ana, tinamukani, tinadya. Kina kundi kwaphikirano yawo, ndikuthiramo momwe timachakula, ndikuthiramo yani mankhwala. Atabwera anadya nsima ija. Atadya nsima ija, amangosaza, amangosaza, amangosaza. Mawa lake amakana kudya chakudya chilichonse, kudya amakana. Iwe nawe utaziwa kuti mankhwala achatamene mmenemo. Ndimene tamvera kwa mwana amene akuyankhula yekha zimenezi. Ndiye pano ndimanena kuti. Atikaniza mwana amene kucheza naye. Tinayesesa kuti ayi, tigwisa ntchito ndondomeko zonse kuti mwana amene asaoneke, mwina angomveka maokha, zinavuta. Koma macheza amenewa ndimacheza naye kuti ningomudziwa kuti kodi chinachitika ndi chani. Pano ndili ndi munthu wangu choyambirira, munthu wankulu, dzina nda? Ine ndi Chipiriro. Khomo. Chabwino, ndimacheza ndi mwana ameneyi nditangobwera kumene, walongosola kuti iniyo mumamusunga nyumba mwanu. Zimenezi ndizoona? Ine ndizoona. Tatiuzani, chinachitika ndiyani kuti muntenge kufikira mpaka pamene akazi anu amamwalira? Wa mwana ndimamusunga ngati mwana wang'ono wanga, ndio chengo ndimuthandize ngati school. Ndi akuona kuti mwanayi amagwiza ndi kwambiri ndi amayi amene apanga zinthuzi kwambiri. Ndi zachitika zife chakupemphera, atunikidwa anthu anapemphera mwana uja, ndi mwana uja anayamba kuulula kuti ndapasidwa ufa undaphikira amayi wa sima, ine ndisadye nawo, ndikadye nyumba kwa amene anapasa ufawo. Ndi anapika sima kwapasa amayiwa, iye mwana sanadye nawo ufa uja, sanadye nawo sima anapika icha. Tiyambire koyambirira kuti mukuntenga mwanayi, mukuzakhala naye. Chinachitika ndiyani kuti muntenge? Ah, nditapita kwa kumene amakhala mwanayi, ndinapeza azukulu ake onse awiri ali mimba ndi ana, usukulu sakupita. Ndi titakambirana ndi mkulu mng'ono wanga amene ali bomba ka mwanayi, tinati atenge mwana mmodzi timputse ku sukulu kuti mwina madzi atigwire mkono. Ndi anazoya mutipasani mwana mmodzi, tsogolani. Ndi ndinanyamuka kubwera mu Blantyre, kena anazota mwana chakubwera, ndipo anatumiza mwana kudzabwera mu Blantyre. Kuyamba kumakhala naye? Ngokakhala naye mwana, ndakhala almost 4 years. 4 years mukhala naye? Ndikukhala naye. Wanena yekha kuti anamuphunzitsa ufiti kwawoko. Mumaona china chonse chodabwitsa kunyumbako? Eh, zodabwitsa zimaoneka, fuati mwanayi analowuma mtima komwe nkwana naye. Oho. Eh. Amakuuma mtima ko kamachita zotani? Ukamamuyankhula amakangati akumva, mankadusa amanka chilichonse. Ndipo malemuwa akhala kuyankhula kwa nthawi itali kuti fa amapemphera kwambiri. Amapemphera ndani? Akazanga amwalira. Ndiye akhala kuyankhula nthawi yambiri akapemphera kuti, "Ah, mwana uyu azandipha." Amayankhula ndi akazanu? Amayankhula. Mutafunsa inu akazanu kumanena kuti mwana uyu azandipha, amanena chifukwa chani zimenezi? Inu mukuona kuti amanena chifukwa chani? Mwina munafasapo nthawi inayo? Ah, paine popo fuye kuti mumaziwa amuna pakhala ndi katima kuti akuchikazi safula khani mwana kuchimuna, kamene ndi kamene kamakhala moyo mwanga kuti ah, pa anthu azimayi safula khani mwana kuchani wakuchimuna, amadalira naye. Ndi tipagaza kuti amwina wapangira nkhani ziti? Zimenezo. Zimenezo. Koma kachokopemphera nthawi zambiri akasangisidwa maneno, ah, mwana uyu azindipanga chipongwe. Ndi zimakanika kuwapanga chipongwe, fa amapemphera kwambiri. Ndi chifukwa papa anozenso manongopanga mankhwala kuthira muchakudya masana sote za usiku. Chabwino, ndibwere kwa inu. Inu ndikumvesa kuti omwalirayi ndi mphwanu? Eh. Chabwino, ndikufuna mundilongosolere ngati mphwanu. Mwanayi wakamba kuti anaphunzitsidwa ufiti ku nyumba. Atabwera, mgwirizano wa iyeyi ndi amayi amene akupangidwa accuse kuti anagwira ntchito imeneyi yokupha aphwanu wayenda bwanji? Ah, mwanayo akuti atabwera kuzakhala ndi mphwanga, amayiwa amangocheza nawo, komano zodabwitsa nzona kuti amayiwa ndi mphwanga samagwirizana, panalibe mgwirizano uliwonse ndi samayankhulana, samacheza limodzi. Komano mphwanga akachoka kuti wapita fo amapanga ti mabizinesi, apita kulilongo kaoda zinthu, akachoka kuti wapita kulilongo kaoda zinthu, apita ku South Africa ndi amuna ake kukaoda zinthu, akachoka kuti wapita kukaoda zinthu, amayiwa ndi ana awo amaswera nyumba mwa mphwanga, mwa munthu onena kuti samacheza naye. Ndi mgwirizano wawo unayamba nthawi imeneyoyo, ife amamfunsa za mnyumbamo kuti kodi iwo aja amayendesa galimoto ngati ndani, kodi apita ku South Africa ukatani, kodi akusiyira chani, amakupanga nkhanza, ofunika tipite ku mabungwe tikasumire. Ndiye chimene ukuziwa, amayi amene wafunika uzapangire poison, komanso usamadye one week yonseyo, usadye, ndalama ndizakupasa ineyi kunyumba kwanga. Ndiye mwana uchadi samadya, amapita kukatenga ndalama. Ndiye ndikumfunsana, amakupasa ndalama zingati? Ati 100 kwacha. Siku lina namuza kuti akhale one week asayankhule mayi ake amene amansungawo, amene ali mphwanga Janet. One week yonse anakhala sanamayankhule, amakadya kwa amayi konko. Ndikumeneno amayi ono anamuuza kuti ndikupasa poison uyu. Fa amayisayisa mufiti wawo, atanapasa poyamba mwana ntamfunsa amene atanampasa poison wako fiti, koma samagwira ntchito, ifo yonena kuti mapemphero a amayiwa ndi poison iyo samagwira ntchito. Ndiyeno amayiwa anakagula poison kunsika kulunzu kumpasa mwanayo. Poison anali nkapepala atikuonekera, kumana akayika mpepala ya black, ipepala ya blue, poison wa black anampasa kunena kuti uwayikire musima. Wiki yapitayo anapasa ufa, ndi ufa usunagwire ntchito ataphika, koma anamuza kuti uyuyu ayikire nsima, phika nsima yathu tidye. Anaphika nsima yoyamba, anadya. Kenako kuphika nsima kusungira Janet kuti azadye. Janet amene ali mphwangayo. Janet atadya nsima ndi pamene anayamba kudwala, anayamba kumangosanza, kumangosanza. Linali Saturday, tili kugada, timacheza, timapanga braai chani, timacheza. Tikucheza, Janet anandiuza kuti sindikumva bwino. Ndinafunsa amuna ake kuti munapita naye kuchipatala? Anayankhonera, tinapita kuchipatala, amuyeza chilichonse, atipasa promethazine ndi multivitamin. Ndinauza kuti, "Ah, okay, promethazine foti chosanza mwina akhala bwino." Nde Janet ntasacheza naye anandiuza kuti, "Make, koma mwezi watha sindinasambe, mwina ndini mimba." Ndeni foti amasanza, naona ngati kuti munthu mwina wayima ndoyembekezera ali ndi mimba, not knowing kuti ndi poison wajesedwa uja. Anasanza, anasanza sikulo, amakhala olefuka. Tikunyamuka akupita, nana kuti andibereke amuthe ndi bambo adiva kunena amuna awo. Ife tinaseka tuti koma ndiye mimba yake yabwera udyo. Zili za serious? Zili za serious. Ife timaona ngati kuti akungonena munthu. Anapita. Sunday tinanyamukanso pita kugada mwachizolowezi, anzathu amene timakhala nawo kumaphika kumatani anabwera. Nafunsa amuna ake kuti madiva sabwera? Anena kuti asabwera lero, akuti afuna akhale pa khomo. Nayimbira foni mamawa, nayimbira foni masana ma 6. Bambo anga ndi mayi anga anapita kukamuona, anacheza naye bwinobwino. Atacheza naye, adadi ndi ama ananyamuka kumabwera. Mtsikanayo, mwana amene amakhala naye, anatenga madzi kukamikira ku bafa. Madzi mujaso amanena yekha mwana kuti anayikamo mankhwala. Mankhwala anayika mchokudyacha, ena anayikanso m'madzi ukasamba, amanena yekha. Naye kumayankhula bwinobwino, kungoti popeza protocol ya ku polisi kuno atikaniza, koma kucheza ndacheza naye. Mwanayu anayankhula yekha kuti anayika madzi nathiramonso mankhwalawo. Amayi atasamba, potuluka ku bafa anangogwa. Atagwa, aneba anathamanga kuzagwira amayi, anapanga onso anathamanga kuzagwira. Pamene timayimbira adadi kubwera kuzatenga kumapita nawo kuchipatala, koma pamene anagwapo anawo kuti afa kale, foti mankhwala anayikawo amayi anatsukiranso mkamwa. Asana akasambe mankhwala ujeni anasukira mkamwa mankhwala? Madziwo anasukiranso mkamwa, madzi osambawo. Ndiye kuti anathidwa ku chakudya ndi kumadzi osambaso. Ndi kumadzi osamba, komanso anasukira mkamwa. Anatsukiranso mkamwa. Ndiye tinanyamuka nayo pita kuchipatala kumtengo umodzi. Titafika kumtengo umodzi, adokotala anatiuza, "Mwatibweresera munthu omwalira." Ife sitinakhulupirire, foti munthu anali kuti wabwinobwino koma sakupuma. Sitinakhulupirire mpaka ndinafika ponena kuti Mulungu kulibe. Ndinazatukwana Mulungu, nayankhula ndi pakamwa panga anthu amene analiko fanana kuti munthu uyu amapemphera kwambiri, there is no way Mulungu angalole kuti moyo wake ukangopita chonchi. Tinakhala omwe kuja, tinakasiya kumotchale. Unali osweka mtima Ndinali osweka mtima, fasi ndinali woyembekezera, foti ntchito yanga iliyonse ndimantuma ndiye amandipangira, ndikantuma chinthu amapanga chilichonse. Koma kuchipatala kuti mwatibwesera munthu wokufa? Kuchipatala kuti mwatibwesera munthu wokufa. Tinalira, tinanyoza Mulungu. Tinayika maliro patatha masiku 2 ku HHI. Titayika maliro, of course kunali zakumtundu zonena kuti kwa mtundu kwa mayanga amakana kuti maliro tisayike kuno, tikayike kumuzi kuntcheu. Tinauza kuti sitikufuna maliro, tiyika kunoko. Fati maganiza ngati kuti palowa za ufiti zakumuzi kwathu. Oh, maona kuti zimene zachitikazi ndi zaufiti zakumuzi? Zakumuzi kwathu. Kuchikazi. Kuchikazi. Nde tinakana kunena kuti maliro sitikukayika kumuzi, maliro tiyika konkuno. Titayika maliro kuno, tinanena kuti pano sitikuchoka, tikubindikira one week ya mapemphero, fasting ndi mapemphero. Nde tinasala kupemphera. Mapemphero machita konkuno kulunzu? Timapangira kunyumba konko kwa malemuwa. Komwe kuli kuti? Komwe kuli kwa Saluti, amati kwa Nkolo. Kumpanda konko timapangira mapemphero ndithu, fa kuli manyumba angapo, ndipo tasokosa anthu, timayamba mamawa, masana, kuchezera usiku wonse. Mumapemphera kupemphera kuti chani? Munthu wamwalira kale, mumapemphera chani? Timapemphera kuti Ambuye adziwike kuti alipo, kudziwike kuti kudziko kuli Mulungu. Koma munali mutatukwana kale Mulungu tu. Ndinali ntatukwana kale, koma ndimafuna kuti kudziwike kuti kuli Mulungu. Ndinali ntanyoza, koma bambo anga chifukwa chopemphera anandiletsa kuti usanyoze mwana wanga, Mulungu alipo. Ndiye timafuna kudziwika kuti Mulungu, chifukwa chonena kuti zitachitika izizi ku kitchen, amayi omwewa ndi ana awo anamema anthu kunena kuti ati ine ndi wa satanic, foti ndili mashopu, mphwanga anamupha ndakamsiya mu shopu. Amayi amene ali ku polisi? Amene wawo ali ku polisiwa. Moti ku kitchen kunali nkhani ya ine, moti olo kumanda kunali nkhani ya ine. Kuti ndiyo mukukhwima? Ndikukhwima, ndapha iyeyo. Mwapha mphwanu, cholinga choti mulemere? Ndilemere. Chabwino. Kuyiwala kuti iyo yamunanga ndi engineer, ali nazo ndalama, ndi ophunzira. Inunso mumathamangathamanga. Inenso ndimathamanga, ndimapanga mabizinesi, anthu amadziwa kwambiriso. Ndiye zitatero, tinapitirizabe mapemphero athu, tapemphera, kupemphera kuja kunena kuti. Kufika pachaponena kuti apapa ndiye ndapempheradi. Kosweka mtima. Kosweka mtima. Panabwera azimayi angapo ndithu, amatithandiza kupemphera, ndi amene anatilimbikitsanso mtima azimayi amenewo. Timapemphera, tinali gulu ndithu, tapemphera. Ndi pamene no Kusamvesa atu kuti awati kunali kusamvesa. Ndiye mwana anazayamba nuti kupemphera, anazayamba kulira kuti afuna kundipha, akufuna kundipha, akundiopsesa, akufuna kundipha, akufuna kupha. Mwana wake ndani. uti amene? Mwana amene waululayo. Chabwino. Mwana amene uyuyu akukhuzidwa ndi zizi anazanena kuti akufuna kumupha, akumuopseza, akumukwapula. Pamalo amapemphero. Popempherapo. So inu kumapemphera kuti kumadabwa kuti mwana akulira chani? Akulira chani? Ndiye ndi pamene azimayi, sister wanga anazamfunsa kuti akukwapula ndani? Ati ndifuna ndinene, ufuna unene chani? Madiva ndinapha ndine, nayikira poison kuchokudya, nimayikira poison wakufiti, koma wakufiti samagwira. Ndiye mayi achimwemwe anandipasa poison, anakagula kunsika kulunzu kuti ndiyayikire poison weniweni amene nayikira munsima. Nditayikira poison ndi pamene madiva anayamba kudwala. Zinavuta to pamene. Kwambiri, komano ife tinangokhala bedu ifanana kuti nkhondo iyi yavumbuluka ndi Mulungu, Mulungu ndi amene akuyimenya. Zikuoneka kuti munapitirira mpaka ukafukula munthu woti munayika. Ya, limenelo titabwera ku polisi kuno kuzadandaula kuti pachitika nkhani yakuti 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 yakuti, apolisi anabwera ku nyumbako, anatifunsa mwana, anampanganso interview, anena kuti bwere tizatsegulise kesi. Tinatsegula kesi. Kesi titatsegula, nena kuti munthu sangasunge 48 hours, tikuyenera kupangapo kanthu, umboni weniweni. Tinapasa umboni wa mwana kuti mwana akunena, anena kuti koma pakufunika umboni weniweni oti tikapita nawo pa khoti. Ukakhale ogwirika kuti Ukakhale munthu uyu ogwirika. anaphadi ndiye mmene mwa amayi wali kuti Amayi wa Oganiziridwa. anali amayi oganiziridwa, masiku 3 samaoneka pakhomo pawo. Patachitika maliro. Patachitika maliro, titayika, samaoneka. Ife tikupemphera, samaoneka. Ndi anazapezeka kuti ati anali kutchalichi ku Bangwe Sande limenelo. Ndi apolisi ananyamuka kukagwira ku Bangwe Munapeza konko. bwanji? Apolisi anapempha wa Airtel kuti apange track location yawo. Muna ndikuti atachula inu mumaona kuti andikuti uyu athawa tu. Tinaona kuti athawa ifo, tinakasisa akupezeka pakhoma akungozembazemba. Ndi amapanga track nambala yawo. Anapanga track nambala yawo, apezeka kuti ali kubangwe. Then wa polisi wina amapemphera nawo anazana kuti adika ndifunse kutchalichi, anazayimba kutchalichi kuona adi kuti ndizoona dali kubangwe. Ndi pamene amanyamuka kukatenga. Ndi atatenga muja, anabwera nawo ku polisiko. Ndi apolisi atatewa nauza kuti okay, fine, ife tipanga postmortem. Tione kuti kodi tione kuti ndi chani za poison chachitika. Ndizoona? Ndizoona kapena ndizaboza kapena iyayi ndizaufiti, kuti apha mufiti. Tikafukule, tikaone kumanda ngati takapeze chanthuchi m'bokosi. Ndi tinapita dzulo, tinapita ku site, takalipira kumene kuja, tapita ku sinodiso kuti tikatenge chilolezo. Anakakupasani? Eya, choyamba tinabwera ku polisi, analemba kalata imene tinapita nayo kwa magistrate ku Blantyre ku court, anakatisainira, anakayika stamp nkukasaina. Then tinapita nacho ku site kukalipira kuti asite atipasenso chilolezo, kena kupita ku sinodi, nkupita ku manda. Dr Zamalala amati ali busy, koma tinapempha kuti nkhani iyi tikufuna tithandize, ndi anatikomera mtima, anabwera ndithu ndi anthu a College of Medicine. Tinali ku HHI zulo, tinamufukula ndithu, amutulusa ndithu yese, kumukhazika pa mtunda ngati apo munthu ali bwinobwino. Oti wakhala m'manda munthu 5 days. Koma ali bwinobwino, ngati kuti azuka, ngati kuti ukangomuyitana adzuka. Amung'amba, apanga zawo. Dr Zamalala akupanga, amanena pompo kumauza apolisi kuti part iyi m'mimbamo munthu sindikudziwa kuti part yake ndi chani. Apa pamakhala poyera, pali black ndi poison munthiti mumapapu, kaya amakhala motani, kaya mumapanga clot, kaya chani. Magazi akakhala kuti apanga poison amapanga madzi, kaya ndi amatani, mwapanga magazi mbali inayi kwada, ndi poison. Koma Dr Zamalala anauza apolisi zulo kuti munthu uyu ndi poison amene wamupha. Koma Anakasimikiza za poison. Asimikiza, koma tikudikira official report after 2 weeks. Koma anasimikiza pompo pamaso pa apolisi kuti munthu uyu kuti munthu uyu wafa ndi poison. Kuchipatala kuti mwatibwesera munthu wokufa. Munthu wokufa. Sananene kuti chimavuta ndi chani kuchipatala, anangonena kuti basi, bwerera naye. Anangoti munthu wokufa, samadziwa. Ife timaona ngati kuti poti anagwa, mwina anamenyesa mutu wake, kuti kapena mwina BP inakwera, china chake chachitika. Koma zonsezo Dr Zamalaso anena kuti ayi, anakaona fa anamung'amba ni mutu momwe kuti aone, anena kuti vuto lenileni ndi poison. Kufikira mpaka pano mwana isakukana zimenezi, akuvomerabetu. E, mwana akuvomera ndipo akunena kuti paliponse atha kuperekera umboni, sakukana. Mwana akuvomera ndipo statement yake sikusintha, kukhala yomweyo. Tsopano zikuoneka kuti. Nkhani ikuvuta kuimva. Ikukukhuzani bwanji inu kuti anthu azina kuti ndinokhwima, zimachitika ndi mphwanu? Pano atembenuka kunena kuti inu ndi amene mafuna kupha mphwanu. Ndi chifukwa chani? Chifukwa chonena kuti ndili ndi mashopu, ndi paja ku Malawi timati munthu amene ali ndi shop, apanga business, ndikuti mu shop mwake wayika munthu. Zili ngati munthu amene ali ndi chigayo. Chigayo ndilibe, koma munthu wa chigayo amati muchigayo mwanayikiramo munthu. Zikundikhuza chifukwa chonena kuti so brother wanga anachita ngozi atabwera ku South Africa. Siku lomwe anabwera anachita ngozi pa Mlombwa pa bridge, galimoto kugudumuka, kugwa, kufera pompo. Anthunso anayankhula kuti ine wasataniki. Bwerani pafupi. Bwerani pafupi ndithu. Kuti zimene zizasataniki zituluke, ndinagula galimoto Nissan Juke ya black. Ma Nissan Juke atatuluka kumene, ine mwina yanga inali ya number 3 Malawi muno kukhala nayo. Itangobwera galimoto ija, usatani kunatuluka pamenepo, ati ndi wasataniki. Foti mwagula galimoto ya black, Nissan Juke. Usatani kunatuluka pamenepo. Mose ndimatsegula mashopu, akuti mose mashopu anga onse alipo, azibalangaso ali moyo, koma mashopuwa zimakhala ndalama zoti amuna anga ndipasa salary, ndatenga ngongole ku FINCA, moti kuti mupite ku FINCA kuja mukaliona zina anga liliko. Vision uje mai wako. Koti kuti mupite olo, kuti mupite m'mabanki, mupite olo ku NBS kuja, mukaona kuti awawa amatenga ngongole amatenga kuno. Ngongole. Mupite ku Standard kuzilipira pawo. Mupite ku Standard Bank kuja, mukaona kuti ali ndi overdraft. Mupite ku National Bank, Mai wanga bwana. mai pafupi, mukaona kuti ngongole iliko. Mwagwira ntchito yotamandika kwambiri kuthamangathamanga kuti ife tibwere kuno kutidziwisa. Ikuoneka tu nkhani ndi yayikulutu. Nkhani ndi yayikuludi. Ya, nkhani ndi yayikulu ngoti it was last Sunday anandiimbira phone kuti sister wo wangogwa, wamwalira. So burial inali last week. I think panali pa 1st February. Koma zinayi zosamvetseseka. So in the course of the week nali kuti ndimathamangathamanga zina, ndimangolumikiza naye pachani, pa phone. Yeah, ndi dzana being Sunday pene amati zati mwana waulula kuti anadyetsedwa poison ndi aneba. Yeah, so ndinamuzabe kuti nthawi zina, pachizungu timati nthawi zina anthu amatha kupanga, people can be easily manipulated kapena kupanga brainwash. Ndeno nkhaniyo imeneyo polisi pachomwe chakati chingachitike. Inu ndi doctor, makhulupirira za mankhwala, za ufiti? Zimachitika koma simazikhulupirira kwenikweni chifukwa chonena kuti zimakanidwa polisi kunoko. So ine pemphanga nena kuti chilungamo chenye chitani chipezeke. So patabwera magazi onena kuti mtembo kafukulidwe, dzulo ine nayi nawo kumanda konko. Unakaona zotani kumanda? I went there, napeza mtembo atautulusa uli panja, timadika Dr. Zamalala. Yeah, so atafika Dr. Zamalala, anang'amba ndithu, kung'amba nkuona ndi amachita kutionesa kunena kuti palibe zoti kubisa fa kuti aneba awo, abale awo analipompo, awaso, ifeso okhuzidwa afe tinalinso pompo. So samabisa, amachita kuti mwaona matumbo awa, awa ndi oye right, awa ndi okuda, uyu ndi poison uyu. Andifanya kuti munthu akati wamwa poison, magazi ake amakhala amasungunuka kwambiri ndi amachita flood m'malungs, ndi malungs anati okuda. Ndipo kuti panenso mbali ziwiri zokhuzidwa, ena amanena kuti amwinatu munthu atagwa ku bafa, maybe anangogwa, ndi tionenso kuti kodi anali poison yekha kapena Anthu ena amanena kuti amwina anagwa ku bafa. Anazimenyesa. Nangasana maybe Anafera anazimenyesa. Nde za poison izo ayi, nde inali nthawi yopsa kwambiri fati inafika kuti anazang'amba mutu kuona brain, koma brain inali intact. Zomwe mimba ndimene mwaonongeka kwambiri ndi poison ndi malungs, ndi ujeni koma ma kidneys ndi zinthu chani zinali bwino mmene analili, ngati kuti ali moyo. Zoti anali wakhala pasi one week ali mumanda sizimatani, sizima ziwikayi. Ndene ndinasangalala kwambiri kuti umboni wapezeka ndi doctor. Doctor wachita kunena kuti Kukanakhala kuti ndi mwana yekhayi, mwina pakanakhala povuta timkhulupirira. Mwana fo amayankhula zoti zimayambira kufiti nde zimathira ngati kuthupi, nde it was like mixed kuti mwana kodi ampanga angokochedwa kapena wapepetulidwa. Komano when doctor came, inepe mphanga mafati tione chilungamo kuti ngati mayi akunamiziridwa basi asiyidwe. Komano amachita kutionesa kuti zimatenga kulimba mtima fasi zinali zobisa. Chifukwa kukaona munthu kuti amutsegula kukhala m'bale wako akumpanga operation, si zinthu zophweka tu zimenezi. Koma uyu anayima njina ngasi zina yake limaipa, ndi anaonetsa kuti zina yake panopo anthu zoti samatani, samapanga nazo zachani zaufitizo. Koma it was a very sad moment. Inali nthawi yonena kuti anthu tinayima mutu, antonse na amene anali kumanda zokoche chayi. Zinambika 5 o'clock kumung'amba, kutani, kumuvula, zinambika 5 o'clock, zinatha chama 7 o'clock. Tonse amene tinapita kumanda koche chayi paibe mnagona. Tsopano Awo namene agwira. Bwerani kuno, mayi wanga. Kuti akamati anagwa, kugwa kwake suti anachita kuzimenyesa. Bwerani apa. Tosandisalwebwa. Bwererani pompano ya akuti inu ndi amene munagwira. Ineyo ndamene ndinagwira, ifanire ndanebanga kugundizana nawo nyumba. Chimene chinachitika siku limenelolo, ine nali nyumba, nditadabwa kuti madzulo chama past 5 nangoona kuti ayima pakhomo, asamira chonchi, atenga bathing towel ayika apa. Ndiye ndikuwafunsa kuti mufuna mukasambe? Akuti ndiye mukwanisa? Akuti ayi, mundidani, mundigwire. Ndine natenga pamene pajapo kuwagwira, mapita nawo kubafa, tiye mwana uja wayika kale madzi. Ndiye tikuyenda ndi pafupi, koma tinapuma kafolo. Kuchoka ku nyumba ukafika kubafa mnapuma kafolo? Kafolo. Anandizazula kuti mtima kundira ukundipweteka, komanso ukayamba kupweteka mtima mphamvu zikumandithera. Ndadatiyeni muzikoke pang'ono pang'ono. Nakafika bafa kuja nasiya, ndadayamba ukamaliza mmuze mwana azandiuza nzakuti nini, nzakutengera. Ndinapita nyumba mja ndimasambisa mwana, kena kupatapita kanthawi ndamona mwana uja kumuyitana mnyamata wanga, awauza apita kaatenge. Ndangowatenga kubafa kuti napeza kuti sanavale, sizoti munthu alibe mphamvu, mundiveke. Kubafako munapeza sanavale? Koma asamba? Asamba. Mwinaso una ungozithirathiratu. Ndiye kuti mwina basi nangotenga chisiketi pena navacho nkuwaveka basi. Tatenga nomene kuja sitinaende kwambiri, kungotuluka apa panozati ndikhale pompa bwanji? Ndati ayi, tiyeni muzikoke mpite mukakhale pati apa. Akuti ayi, pompa ndikuva mphepo. Ndati ayi, ndiye atulusire matiresi uyike panja, tayike pati kwa pamene pajapo sitinasunthe. Kena kwanena kuti ayi, ndikhale pompa, anagwada. Atagwada ndi amakhala ngati afuna asanze. Ndati mimba mukuwawa? Akuti ayi. Khomo la bafa limenelo? Eh, tilangomaliza pabafa, kungofika ngati pabwalo, anagwada nkuwamba nokhala ngati afuna asanze, ngati mwina china chake chifukwa chitani chituluke. Ndati mimba mukuwawa? Kuti ayi. Anapanga kawiri, kena kubasi pamene amati ah, ndikhale pompa. Ndati ayi, tiyeni. Kena kwana kukhala ngati ino kundipulumuka ineyo kuti ah, ndisiyeni ndikhale apapa. Basi ndikukhala pati pansi, ndikuti ndapangenso support ndekha, zimene zovuta. Pamene mayitana anthu, "Aisha, tabwera," takayitana, akuti takati anthu acho samapezanso mmanyumba. Basi kumuyitana mnyamata wanga, panenso patabwera amayi ena ake amabwera kwathuko, ndamene anabwera kundithandiza kuti anyamule tasiye pati pamatiresi. Kera kunkumayemba pano mafoni, tabwera anakuoneka ngati atani, akumuka basiro. Akuti mayi amene akuganizidwa, mayi ali mkatimo ku polisi, amene akuganizidwa analinso bompa anabwera? Mayi amene akuganizira tinapita ku nyumba kwake, kuti tinatuma mwanayo kuti tapitani mukawuzenso kumeneko, tapeza nyumba ina kuti tinapeza kuti kulibe. Ndiye tinapitanso panja, panali amayi naso achikulira nali ndi shopo, kayitaneni, tapezanso kulibe. Ndatapita no nyumba ina, iwo anakapeza nali kumene koko, uthenga anakamvera kumene koko, akuwuzidwa amayi kumene koko. Kenako pobwera amayi acha anazabwera no limodzi ndi awawa. Reaction nayo inali bwanji? Sindingaone bwinobwino fetu, kunali ngati kandima nokayamba, ndi sindinaone kuti reaction yayo inali yotani. Mumakhala nawo bwanji malemuwa? Ah, ineyo foti ndine wanyuwani, ndakubwerabe ndikutha muna 7 months anebanga, koma kwa ineyo nabe na uvuto, timangocheza bwinobwino. Ndiye sindikuziwa kuti ngati panali mavuto ena ndi anthu ena mumpanda, sindikuziwa, koma sinaone. Ndiye ndingudabwa kuti izikukhala bwanji. Chabwino. Eyetu. Mayi wanga, nkhani yetu ndi imeneyo, muli kuno ku polisi. Chasala nchani kuno? Kuno tongodika kuti tipite ku khoti kuti amayi wazikapita ku Chichiri. So far muli ndi ndithu ndi umboni wonena kuti Dr Zamalala apeza ndithu kunena kuti ndi poison? 100%. Zomwe ananena mwana musanapite kumeneko kwa doctor? 100% ndi poison. Nkhani yake ndikumakhala imeneyo. Ine dakalipo mpano chifukwa timve mbali ya polisi kuti statement yomwe atenga kuchokera kwa mwanayi ndiyotani, imene agawane nafe, kenaka tione kuti kodi zichite motani. Sindifuna ndiweruze pano nkhani iyi chifukwa nokha mukuiona mmene ikuyendera, ndiye sindifuna ndiyankhule zambiri kufikira pa mapeto. Mndu wamkulu, mufuna muyankhule? Bwerani pafupi, bwerani apo. Ah, akazanga zito November ndapita ku South Africa, ntabwana kuja ku South Africa. November last November year? Last year. Munapita ku South Africa? Ndinapita limodzi. Ntabwera kumene kuchaku ndinapeza kuti mwana uja, amayi a mwanayi, amayi wa agwidwawa, mwana wawo anali busy makhala kunyumba kwathu kuja kumafunsanso mwana uja, "Baba kusiya ndalama zingati? Kuli chanu nyumba kwanu kuno?" Nde nditabwera analinso busy mafunsa mwana uja zinthu zicha. Kuti mwambwisira chanjo chokosa? Ehe, ndi amene anandiuza zinandikhuza. Ndamubweretsa mwana wawo wamkazi wa mayiwa kuzamfunsa kuti kuda mutabwera ani, ndalabwera mzee kuda mwene chomwe ndi chani muno kuli manyumba mibiri, timakhala makomo alipo makomo 9, tikukhala kupanda kuno, koma inuyo mumakhala busy mwafufuza kunyumba kwanga kuno kuti tadya chani, tapika chani, kapena tasiya ndalama zingati, mwana ndasiya chani, chomwe ndi chani? Ndinamfunsa mwana wamkazi zingati Chimwemwe. Mwana wa iwo? Wa iwo. Namwera ndisende kumfunsa, mafunsa ndino sala akazanga, kodi makhalidwe amene ndi abwino? Ine simukundiziwa, ndisibere wanu tonse takumana pano palendi, tiye ndi tisapange tracking manyumba kuti apanga chani, apanga chani, chimene mufuna kwenikweni ndi chani? Ndiye zikuoneka kuti kwa ineyo. Kantima kweneko amabwera amafunsa mwanayi chiwembu ina chakalekale chimafuna chichitike kwambiri kalekale, nchifukwa amakhala busy kumatifufuza pa nyumba pali chani, taphika chani, kuti pa nyumba pali tasepo chani, chongoti chiwembu chamafuna apange, mafuna kuti chiwembupo apange kuti pazimene apanga kunyumba kuti ndi chani choti agwiritse ntchito chipongwe amafuna apangecho. So kuti amayi wa mukafunsa kumati chani, akuyankha zotani? Amayiwo atango agwira 50 days imene amakhala kulira, atango agwira 50 days imene amayi amakhala kulira. Samayankho akalikonse? Samayankho akalikonse, ndiye ngati ayankhula sindikudziwa zulu ndiza, koma apolisi anazoti chagwirire na amayi amangorani mangolira. Sanayankhule nkhani yake. Ndiye nkumatero ndifuna ticheze nawo, timve kuchokera ku polisiko kunena kuti kodi iwo zolembera zawo, statement yomwe atenga ikuti chani. Ngati kuyende bwino tichezenso ndi Dr. Dzamalala atiuze kuti kodi iwo profession, ngati profession nkutheka akatipasa ma documents mwina sipavuta, koma ngati mwina pakhalepo vuta kuti ma documents amenewa tikhale nawo, atilongosolere kuti apeza zotani. Dzina langa Abel Zulanga, khale pomwepo. Ninu abale bashimwandiranga. Ninu abale bashimwandiranga ndamba. Andiuze ine, undiuze, undiuze ye, andiuze ine, nomwendalagwa itindikiziwa. Andiuze, undiuze, undiuze ye, andiuze ine, nomwendalagwa itindikiziwa. Kupitirira konkuno ku polisi ya Lunzu, sopano ndi mayi amene amasogolera nkhani ya mapemphero. Paja ananena kuti zimene zitachitikeyo sanakhale pansi ya, koma anaona kuti bwanji tipemphere. Akuti inu ndi amene munasogolera mapemphero? Zona nasogoleradi. Choyambirira dzina ndani inu? Ine ndi Misizi Chimwemwe Ulendo Numeri. Ubale wanu ndi malemu wanu ndotani? Amene ndi mphwanga, ndamulera ndekha, wakulira nyumba mwanga, wa namba 6 kuchoka pa ine. Uthenga unakupezani bwanji? Ine ndimachokera ku business, anangondiyimbira foni kuti mphwako adani wamwalira, nauza no, mphwanga sana mwalire, wangu gona. Mawu amene kuti ananena ndi Yesu Khristu. Lazaro atamwalira anakhala m'manda masiku atatu. And Yesu Khristu amene amakamuza anthu amakamuza kuti Lazaro wamwalira, Yesu Khristu amamuza kuti oh, no, Lazaro sana mwalire kumongota wangogona. Ndiyenenso ndinali ndi chiyembekezo kuti Janet sana mwalire kumongota wangogona. Chifukwa chani munanena mawu amene? Chifukwa kuti ndimakhulupirira Mulungu, ndikudziwa kuti Mulungu samalephera. Tikapita ku Yeremiya 32 verse 27, mawu kuti kodi chilipo chondilaka ine? Sizoli palibe chinenso chomulaka Mulungu. Ndiyenenso ndinayima pa chikhulupiriro kuti Mulungu wanga amatha, samalepherayi. Imfa yake inakudabwisani? Ine imfa yake inanditutumusa kumene. First ndimayembekeza kuti zitani zichitika. Mwamva uthenga, munapita ku chipatala? Napita ku chipatala. Ntafika ku chipatala sindinalire, ndinawuza doctor ndifuna room imene wagona Janet, ende anandilowesa mu room muja, namba kupemphera, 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 kupemphera. Ntapemphera kenako mzimu wako kuti tiye nyambo kapita ku chalichi. Napita ku chalichi, chalichi chonse nakapemphera, pemphera, pemphera, koma anthu amandivutisa ndi mafoni kuti mchipatala afuna kutani kuseka. Nde basi ndinapeza kuti ndanyamuka nkumapita kuti nkubwereranso kuchipatala kuja, nkumapita no kumuchali. Ndikufuna nimufike poti vumbuluso lina kuti lero pano tizinena kuti inu amapemphero mwavumbula kuti zimene zinali za kumidima amene achita kuphedwa linabwera bwanji mutayika sopano? Chimene chinachitika titayika, mzimu wanga sumavomereza, and mzimu wanga umayankhula kuti kumalo ampumulo iye kulibe. Ndiye nauza anthu kuti lero tikuyamba mapemphero, tikhala muno 5 days fasting, aliyense osana osadya osamwa. Ndiye anthu ena amadya, koma amene tinali ndi chikhulupiriro chokhazikika sitinadye. Ndiye kunapeza kuti ndinayitana anthu onse tiyambe kupemphera, ena anatuluka anapita panja. Tinayamba kupemphera, ndikuona kena zikulimba. Then nauza onse amene mwatuluka ndikufuna mulowengi, ndi onse analowa. Titangoyamba kupemphera, namba kulengeza moto wa Mzimu Woyera kuti uyambe kuyenda kwa wina aliyense. Mtango anazuka apongozi ake a Janet nkuyamba kuyankhula kuti ndifuna mwana wanga. Nthawi agwa basi, ndifuna mwana wanga, mwana wanga ndifuna kulapa. Kena ndifuna mwana kunayirana mamuna wake wamphanga amene omwalira ndi wabwera. Kena kanamba ndikuona maadiva mamuna wake wa malemu, mamuna wa malemu ndinamuyitana feti mai yake ndikupemphera, ndamene anayamba kugwa kuyamba kuyankhula zinthu. Then ndinamuyitana kuti mamuna wa malemu azimva. Ndiyeno kunapezeka zokuti amayi aja tili nkati mwa panga deliverance, mzimu wako nanduza tipempherera mwana ayimphire mwanayi. Natenga madzi ndikuwapempherera kuwasandutsa kukhala mwazi wa Yesu Khristu. Ntatenga madzi aja ndinamwadza mwana uja. Kena ntamwadza mwana uja anayamba zake. Kenako namugwira pachipumi, ntangomugwira pachipumi kuti blood of Jesus, pamene mwana uja anayamba kuulula. Ndifuna ndiulule, ndapha ma divinity. Aneba machimwemwe anandipasa ufa nkambale kuti ndiphike sima yoti adye ma divine okha, pamene zinayamba kuululika zonseno. So tinene kuti mapemphero agwira ntchito yayikulu pamene. Mulungu samalephera. So pano mwanayi mwampempherera, ma divine anali ali kuti? Ma divine amene ndikutanthauza amene amayi amene amachula wanali ali kuti? Atachoka kwawo kulibe, kwawo kunalibe. Tinangoti kuyika maliro mawa lake sanapezeke, lino sanapezeke mpaka na siku limene akatengedwa ndi apolisi. Mzimu wake wa Janet tukuwasausa anthu amene. Janet anali munthu wopemphera, sungapane mzimu wawo kuwasausayi, amayima pamaso pa Mulungu. Kupita chisogolo sopano kucherichiko muchite bwanji anthu amenewo? Kodi amene akukhuzidwa ndi ifa ameneyi zotheka kubwera nkulapa? Kulapa nkosavuta. Mukuoneka kuti simukuwakhululukira anthu amenewo. Kulapa ndikosavuta. Ndi Bible limanena kuti kuitikapita ku Yeremiya 13 amati anthu awa ngati safuna kumva mawu anga ndi kupitiriza ntchito zawo za mdima adzawonongeka ngati kansalu aka. Kansalu kamene amatanthauza kansalu kamene Yeremiya anapasidwa kuti akayike kumphanga. Ndi Yeremiya atakayika kansalu kaja kumphanga, pokakatenga kansalu kaja kanatuka kali konyenyeka. Ndi akuti anthu awa ngati apitiriza kuchita machimo adzatha ngati kansalu aka, adzanyenyeka, adzawonongeka ndithu. Anthu amene waso atha. Ndipo ine siku umene ndinapita ku chalichi, siku anthu akulira mnyumba, ine ndinakachezera mchalichi kumulirira Ambuye. Mawu ankakhala otani kwa nkutheka amene apanga zimenezi pa ubale wawo akuona zimene komanso kuli anthu ambiri amene mwina akuona zimenezi kunjako, mawu ankakhala otani? Anthu akhulupirire pa Mulungu, palibe wina oposa Mulungu. Komanso zambiri zimatuluka tikakhala pamaso pa Mulungu. Komanso anthu awo achita apanga iziyo ngati salapa ayendera chikwapu chochokera kumwamba. Komanso ngati palowa zina za ufiti amene atha ndithu. Fe Bible limanena kuti wanyanga sakuyenera kukhala ndi moyo, akuyenera afe ndithu. Ndi anthu awo ngati salapa onse, ena apenga misala, ena afa, chikwapu chakumwamba chitani chiyakwapula. Ulendo wanga ndafika kuno ku Chileka Police Station chifukwa police unit ya Palunzu mneneri wake kapena kuti dera limene amene amayankhulira wa polisi anzathu ku polisiku ndi kuchokera kuno ku polisi ya ku Chileka. Timve kuna kuti kodi apolisi aku Chileka nkhani imeneyi peza zotani? Zonadi, ine ndi Sergeant Jonathan Philipo, Public Relation Officer, Chileka Police Station. Tinalandiradi ripoti imeneyi yonena kuti kulunzu kwaphedwa mzimayi amene wapangidwa poisoned ndi mwa anthu amene tagwira amenewa, mtsikana amene zina ake ndi Aisha komanso mzimayi amene timutcha kuti Christina Chiwomba. Nkhaniyi yatipeza after kafukufuku wathu amene tinali naye titalandira ripoti imeneyi kuti mzimayi ameneyi wachita kuphedwa. Padakali pano tidakafufuzabe kuti tiziwe chona chenicheni kuti zinakhala motani, chifukwa titalandira ripoti imeneyi anyamata athu amene anali pa ground anathamangira malo amenewa ndikukaona ndikufufuza kudzera mwa Dr. Wankulu amene amafufuza komanso kuwunikirapo kwa anthu pakachitika ma issue ngati amenewa, amene ali Dr. Zamala, amene anatithandizira ndikukaunika thupi limeneli ndikukapeza kuti imfa imeneyi munthu achita kudyetsedwa poison. Mwina wakuyembekezera kukaoneka khoti liti? Anthu amene wawa tikuyembeza kuti akaonekere khoti masiku akudzawa tikamaliza kufufuza kwathu, kotero kuti pano pakafukufuku adakali mkati kuti tipeze choona chenicheni. Mmenemo ndithu ndi mmene tamvera kuchokera kwa mneneri wa polisi ya ku Chileka, amene ndithu nawonso akusimikiza kuti nkhani imeneyo yapeza, ndipo zimenezi akuthamangisa ngati apolisi ma investigations kuti aone kuti abwera ndi zotani pa ground. Ndachezanso ndakubanja, mukhoza kuona ndi mmene akuyankhulira, akuyankhula mosindika ndithu kuti ndiokhuzidwa kwambiri ndiponso anayikapo effort kuti chilungamo chidziwike. Munthu mmodzi amene mwina zitandivute kuti inu mumveko padakali pano mbali yake ndi Dr. Dzamalala, chifukwa iwowa akuoneka kuti ndiotanganidwa kwambiri. Ndisimikizira kuti mwina akamaliza kuthamangisa mapepala awo za ku laboratory ndi zina zotero, tikhale ndi mwayi woti ticheze. Ndimafuna kuti mmene ndikumaliza program imeneyi mumuone Janet Ulendo, kodi amaoneka bwanji munthu ameneyi? Chifukwa tikungomutchula kuti Janet Ulendo, Janet Ulendo, mwina amaonaponso poster ndi zina zotero, koma kodi mtsikana ameneyi amaoneka bwanji? Ndini ma video awiri. Video yoyamba anazichambula yekha ali mu shop, video yachiwiri akuyendetsa truck akupita South Africa. Mwakoma nonse, ndinthokoze Paul pakamera. Dzina la ine Abel Zulanga. Bye bye. Amazing Father, amazing lover, amazing grace. Oh yeah. A thousand times I failed you, a thousand times I've longed you, but you never ever left me. Oh Lord, oh God, now I can sing and shout hallelujah to you. Mwalimba mtima chotani, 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 mwalimba mtima chotani.